السلام عليكم. نحاول نجاوبو على هاد l'exercice. Soit A un nombre rationnel tel que A supérieur égal à moins 4. هذا هو المعطى ديال التمرين. Donc المعطيات في التمرين هو هذا: A supérieur à égal à moins 4 sur 5. On veut montrer dans la première question que 5A plus 4 est supérieur ou égal à 0. Toujours, on va commencer par المعطيات اللي عندي. Alors, المعطى اللي عندي هنايا هو قال لي بلي A، هنايا on a A supérieur ou égal à moins 4 sur 5. هنا منين خصني نبدا؟ خصني نوصل في الاخر، je dois trouver que 5A plus 4 supérieur ou égal à 0. Donc انا عندي A و je dois trouver 5A. Au début, je dois multiplier les deux membres de l'inégalité par 5. هنا or 5 est supérieur à 0. Je dois multiplier les deux membres par 5. 5 fois A. 5 fois moins 4 sur 5. Je dois garder le même sens de l'inégalité puisque 5, c'est un nombre positif. بما انه ضربت في عدد موجب، ما كنغيرش الرمز ديال المتفاوته. نمشي نحسب هذه دابا. 5A supérieur ou égal, je peux simplifier par 5، غتبقى moins 4 5A. Alors 5A est supérieur ou égal à moins 4. أنا je veux arriver à 5A plus 4, donc je dois ajouter 4 les deux membres de l'inégalité. عندي 5A supérieur ou égal à moins 4. Donc si j'ajoute un nombre, le même nombre aux deux membres de l'inégalité, je change rien. Donc plus 4, plus 4. D'où, c'est-à-dire, ولا alors, d'où le résultat. 5a plus 4 هي هذه، moins 4 plus 4, deux nombres opposés, la somme de deux nombres opposés est égale à 0. وصلنا لهداك الشيء اللي بغينا. La deuxième question, c'est la même chose. On doit toujours commencer par, on a la donnée اللي عندي هي A supérieur ou égal moins 4 sur 5. On va arriver à la fin. في الاخر خصني نلقى 10A plus 1 supérieur ou égal à moins 7. Donc في الاول غندير 10A. Je dois multiplier les deux membres de l'inégalité par 10. Donc 10 fois A, وغندير 10 fois moins 4 sur 5. Or, 10, c'est un nombre positif. Donc بما انه عدد موجب، ما غنغير لا شيء في المتفاوتة، غتبقى نفس المتفاوتة. 10 fois A serait supérieur ou égal à 10 fois moins 4 sur 5. هذه هي 10A supérieur ou égal à هنا moins 40 sur 5 اللي هي moins 8, c'est-à-dire que 10A supérieur ou égal à moins 8. Je dois ajouter 1 حيت انا وصلت دابا ل 10A، انا بغيت نلقى في الاخر 10A زائد 1، donc خصني نزيد واحد les deux membres de l'inégalité. Donc ما غنغير حتى حاجه، غتبقى 10A plus 1, ça serait supérieur ou égal à moins 8 plus 1. هاد الواحد اللي زدت هنا زدتو حتى هنا. Donc d'où le résultat اللي بغيت: 10A plus 1 supérieur ou égal moins 8 plus 1 est moins 7. Pour la troisième question, on a toujours, on va commencer par la donnée اللي عندي: A supérieur ou égal à moins 4 sur 5. في الاخر هنا بغيت نلقى 5 sur 2 moins 2, 5 sur 2 à moins 2 supérieur ou égal à moins 4. Donc اول حاجه غنبدا بالضرب اللي هي غندير 5 sur 2، غندير الضرب في les deux membres ديال l'inégalité, puisque هنا puisque. 5 sur 2 est positif, alors ما غنغيرش المتفاوتة، الرمز المتفاوتة ما نغيروش، غيبقى نفس الرمز. غنمشي نحسب، هادي هي 5 sur 2 a، هادي 5 sur 2 a supérieur ou égal، غتمشي 5 مع 5 وغتبقى moins 4 sur 2 اللي هي moins 2. Donc انا عندي وصلت لهادي moins 5 sur 2 a، بقات ليا ندير moins 2. Alors الا بغيت ندير moins 2 خصني نقص 2 من les deux côtés, les deux membres ديال l'inégalité. Alors 5 sur 2 a moins 2، هاد moins 2 جديدة اللي خصني نوصل ليها، moins 2 supérieur ou égal à moins 2 moins 2، هاد 2 جديدة اللي نقصت. 5 sur 2 a moins 2 هي 5 sur 2 a moins 2، و moins 2 مع moins 2 هي moins 4. Donc بالنسبة للسؤال الرابع عندي même chose, a supérieur ou égal à moins 4 sur 5، وبغينا نلقاو 5 facteur de a plus 1 supérieur ou égal à 1. هادي عندي جوج طرق، اما نأطر بعدا ندير a plus 1 après نضرب في 5، ولا نشر هادي اللي هي 5 a plus 5. Donc حنا غنزيدو واحد هو الاول، donc غنزيد واحد les deux côtés. Donc on a a supérieur ou égal à moins 4 sur 5, donc a plus 1 تكون supérieur ou égal à moins 4 sur 5 plus 1. هاد le 1 هو 5 sur 5, donc a plus 1 supérieur ou égal à moins 4 sur 5 plus 5 sur 5. Donc il y a 1 sur 1 plus a plus 1 supérieur ou égal à 1 sur 5. دابا خصني ندير الضرب، خصني نضرب les deux côtés حيت انا عندي a plus 1 وخصني نضرب في 5، donc خصني نضرب في 5 les deux côtés. Donc 5 facteur de a plus 1 supérieur ou égal à 5 fois 1 sur 5. هنا علاش ما غيرناش المتفاوتة، ما غيرناش الرمز، حيت 5 supérieur à 0. Alors غتولي عندي 5 facteur de a plus 1 supérieur ou égal، هنا غنختزل غتبقى واحد.